א גוטן מארגן, מיטוואך פרשת בהעלותך, ליום רביעי חק לישראל. היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט לעילוי נשמת ר' שלום ישראל בן ר' צבי אביגדור פעקעטע. און מיר גיימער לערנען היינט, האקן שטיקער און אריינווארפן in between אזוי בין גברא לגברא. אויך איז א גרויסע שמחה לאמיך די חתונה פון איינער פון די תומכי השיעור, איינער פון די תומכי השיעור האבן חתונה געמאכט, מאכן, ווי הייסט די חתונה איז, לאמיר זען, מזל טוב לעזער חיים און גיטל, און דוד שיין און Mrs. טירנאווער, און מזל טוב פאר די גאנצע משפחה, זאלן לעבן ביז 120 געזונטערהייט, און ס'זאל זיין אהבה אחווה שלום ורעות, גילוי רינה דיצה וחדוה, און אלע גוטע ברכות. יעצט גייען מיר אריינגיין צו די לוויים. מ'האט גערעדט, מ'האט גערעדט נעכטן אז דער אייבערשטער האט געזאגט אז מ'זאל די לוויים זאלן אויפהייבן דארטן, מאכן די תנופות, אלע זאכן. יעצט וועט ער זאגן דא, כי פסוק, קאפיטל ח' פסוק טז. כי נתינים נתינים המה לי, זיי זענען געגעבן, זענען זיי געגעבן צו מיר, צום אייבערשטן, מתוך בני ישראל, פון צווישן אידישע קינדער, תחת פטרת כל רחם, אנשטאטס די עפענונג פון יעדן רחם, וואס מיינט צו זאגן ווער איז ווער עפנט אויף די, ווער איז דער ערשטער, who איז די opening act פון אלע קינדער, די בכור. בכור כל. יעדער ערשטער געבוירענער מבני ישראל פון די אידישע קינדער, לקחתי אותם לי, האב איך זיי גענומען צו מיר. וואס איז געווען? ווייל דער אמת איז אז ווען די אידן האבן ביי אין מצרים, ווען דער אייבערשטער האט געשלאגן אלע בכורים, איז naturally ווען דער אייבערשטער זאגט יעדער בכור זאל שטארבן, איז נישטא קיין מעשות, יעדער ערשטער געבוירענער ווערט אריינגעלייגט אין די טבע אז ער שטארבט. נאר כדי צו אזוי ווי מ'זאגט, איינער זאגט, איך block יעדן איינעם, אבער אז איך block יעדן איינעם ווערט יעדער גע block ט, אבער מוז איך קען איך מאכן חוץ די, די און די און די, זיי ווערן נישט גע block ט, מוז איך activate ן די פאר מענטשן אז זיי ווערן נישט גע block ט, אדער פארקערט ווען מ'זאגט איך וויל יעדער זאל זען חוץ די און די, so דער אייבערשטער האט געזאגט דעמאלטס אלע בכורים אין מצרים דארפן גיין. יעצט האט מען געמאכט א עקסטערע component אז די אידישע בכורים זאלן בלייבן לעבן, איז במילא האט די אייבערשטער געזאגט די אלע בכורים זענען מיינע, so ווען איינער זאגט דאס איז מיינס, דער אייבערשטער זאגט דאס איז מיינס, גייט די משחית, די שטן המשחית וויסן אז איך טשעפע נישט דער, דאס איז דער אייבערשטער'ס, איך טשעפע נישט דער, so דער אייבערשטער זאגט דאס איז מיינס, אלע בכורים זענען געווארן זיינס, און בעצם וואלט געדארפט זיין די בכורים וואלטן געדארפט זען וואס טוען די עבודה. אבער אזוי ווי ביי די מעשה העגל האבן אלע געזינדיגט חוץ שבט לוי, האט דער אייבערשטער געזאגט, בכורים, עטס זאלסט גיין פאסטן ערב פסח, עטס האטס דאך אלץ באקומען דאפלט, אלעס איז פיין און וואויל, אבער מיינע מיינע חברה וועל איך נוצן די וואס האבן נישט געדינט די עגל. וועגן דעם איז נתינים נתינים המה לי מתוך בני ישראל תחת פטרת כל רחם בכור אנשטאטס אנשטאטס די אלע וואס זענען געווען די ערשטע, כל בני ישראל לקחתי אותם, האב איך זיי גענומען לי פאר מיך. הרי הפרשה מפרישין אינון כדמי מגוי בני ישראל, חלף, פתח כל ולדא בכרא כלא מבני ישראל, קרבת יתהון כדמי. כי לי כל בכור בבני ישראל, ווייל צו מיר געהערט יעדער בכור פון אידישע קינדער, באדם, סיי ביי די מענטשן און ביי בהמות סיי ביי די בהמות. ווען איז געשען דאס? ביום, אין דעם טאג, הכותי כל בכור בארץ מצרים, ווען איך האב ארויסגעגעבן אז ס'זאל ווערן געקלאפט יעדער בכור פון ארץ מצרים, דעמאלטס הקדשתי אותם לי, האב איך געהייליגט זיי, די בכורים, צו מיר. און ווייל זיי האבן געזינדיגט, דעמאלטס האט מען גענומען די לוויים, קומט אויס האב איך מיט רעכט צו נעמען די לוויים צו מיר, וועגן דעם הרי דילי כל בכרי בבני ישראל, באנושא, ביי די מענטשן, ובבעירה און ביי די בהמות, ביומא דקטלית כל בכרי בארעא דמצרים, אין טאג וואס איך האב געמאכט הרג'נען אלע בכורים פון לאנד מצרים, אקדשית יתהון קדמאי, זענען זיי געהייליגט געווארן צו מיר. אבער ואקח, וועגן דעם ואקח את הלוויים, נעם איך די לוויים תחת כל בכור בבני ישראל, וקרבית ית לוי חלף כל בכרא בבני ישראל. דאס וואס שטייט נתינים נתינים אנהייב, וואס שטייט דאפלט לשון נתינים נתינים, זאגט רשי אז איין נתינים איז זיי זענען גענומען געווארן צו טראגן די די משא, צו טראגן די לאסט פון די משכן און זיינע כלים, און די אנדערע איז נתינים איז, זאגט רשי לשיר, זיי זענען געגעבן געווארן צו זינגען, והשב כהנים לעבודתם, ושירם לזמרם, לוויים לשירם ולזמרם. ואקח את הלוויים וקרבו את הלוויים ואתנה את הלוויים און איך האב געגעבן די לוויים נתינים, ואתנה איך האב געגעבן את הלוויים די לוויים נתינים געגעבן לאהרן צו אהרן ולבניו און צו זיינע זין מתוך בני ישראל פון צווישן די אידישע קינדער. רשי זאגט ואתנה שטייט פינף מאל ווערט אנגערופן דא וועגן די געגעבן, פארוואס צו ווייזן די ליבשאפט אז זיי ווערן דערמאנט אזויפיל אזוי שטארק ווי זיי האט ליב די תורה, און די תורה איז צוטיילט אין פינף, חמשה חומשי תורה, אזוי איז אויך צוטיילט זיי אין פינף. נתינים זענען געגעבן געווארן לאהרן צו אהרן ובניו זיינע קינדער מתוך בני ישראל פון די אלע אידישע קינדער לעבוד צו דינען די עבודה את עבודת בני ישראל באוהל מועד אין אוהל מועד לכפר און צו פארצייען על בני ישראל ולא יהיה בבני ישראל נגף און ס'וועט נישט זיין קיין מארד בגשת בני ישראל אל הקודש ווען ס'וועלן זיך דערנענטערן אידישע קינדער צום הייליגקייט וועגן דעם דארפן די לוויים דינען כדי די אידישע קינדער זאלן זיך נישט דארפן דערנענטערן, ווייל אויב זיי וועלן זיך יא דערנענטערן וועט באשטראפן וועלן זיי באשטראפט ווערן מיט א מארד, אבער די לוויים, ווען זיי וועלן זיך דערנענטערן וועט זיי גארנישט פאסירן. ויהבת ית לוי מסורין לאהרן ולבנו מגוי בני ישראל, למפלח ית פלחן בני ישראל במשכן זמנה, זאלן טון די עבודה פון די אידישע קינדער אין די אוהל מועד לכפרה און צו פארצייען אויף בני ישראל, ולא יהא בבני ישראל מותר, דורכדעם וועט נישט זיין קיין מיתה קיין מגיפה פאר די אידישע קינדער, במקרב בני ישראל לקדשו, וואס וואלט געשען טאמער וואלטן זיי יא דערנענטערט אידישע קינדער. ויעש משה ואהרן, און משה און אהרן האבן אזוי געטון, וכל עדת בני ישראל מיט די גאנצע געמיינדע פון אידישע קינדער, ללוויים צו די לוויים, ככל אשר ציווה ה' את משה, אלעס וואס משה, דער אייבערשטער האט באפוילן משה, ללוויים. כן עשו להם בני ישראל, אזוי האבן זיי געטון פאר זיי די אידישע קינדער. ויעבד משה ואהרן וכל כנשתו בני ישראל ללווי, ככל דפקד השם ית משה ללווי כן עבדו להם בני ישראל. פסוק כא, וישחטו הלוויים, און זיי האבן זיך גערייניגט, די לוויים, ויכבסו בגדיהם, און זיי האבן זיך געוואשן, מיינט זיי האבן גע'טובל'ט זייערע קליידער, וינף אהרן אותם תנופה, און אהרן האט זיי אויפגעהויבן א אויפהייבונג לפני השם פארן אייבערשטן, ויכפר עליהם אהרן, אהרן פארצייט אויף זיי להטהרם זיי צו רייניגן, שוין געזאגט נעכטן מיין איך אז די די זוהר זאגט ווען עס איז אויפגעהויבן איז א בחינה אזוי ווי א קינד וואס וואס איז שמוציג געווארן אדער צוקלאפט זיך און די טאטע הייבט אים אויף, און אזא מין בחינה פון אויפהייבן איז געווען פון ווייזן ליבשאפט. ויקראו לווי וחבורי לבשיין וארם אהרן יסרן ארום מקדם השם, וכפר עליהן אהרן לדכאן זיי צו רייניגן. יעצט גייען מיר גיין ווייטער צו נביא למעשה מיט זכריה און יהושע כהן גדול. דער מלאך איז אנגעקומען און צוריק געקומען דארט צו אים, ויאמר אלי און ער האט געזאגט פאר מיך, מה אתה רואה? דא רעדט מען זכריה קאפיטל ד' פסוק ב'. ויאמר אלי, און ער זאגט פאר מיך, מה אתה רואה, וואס זעסטו? ער האט געהאט נאך א vision דא, וואס זעסטו? ויאמר געזאגט ראיתי איך זע, והנה מנורת זהב, איך זע א גאלדענע מנורה, כולה, ס'איז גאנצן גאלד, וגולה על ראשה, און אויפן קאפ העכער די מנורה איז דא אזוי ווי א א container, אזוי ווי א א א beautiful בעקעלע, אזוי ווי א בעקעלע אנגעפילט, ושבעה נרותיה עליה, און זיבן טעפלעך זענען אויף איר, וואס אין זיי גיסט מען אריין די אויל. שבעה ושבעה, אין יעדע טעפעלע זענען דא זיבן pipes מוצקות וואס זיי רינען אריין לנרות די לעמפעלעך אשר על ראשו וואס אויפן אשר ראשה וואס אויפן שפיץ. ואמר לי מה את חזה וואס זעסטו? ואמור את חזיתי והא מנרתא דהבא כולה, א מנורה פון גאנצן גאלד, וגילתה על רישה, און אזא בעקעלע פון פון גאלד אויף top, ושבעה בצניא דעלה שבעה ושבעה, און פון די זיבן כלים קומען ארויס זיבן pipes, דמריקן מנהון משחא וואס קומען פון דארט גיסן ארויס פון דארטן אויל, לבצניו, פאר די לעמפלעך דעל רישא וואס איז אויפן קעפל. ושנים זיתים עליה און ס'איז דא צוויי איילבירטן on top פון דעם. ואחד מימין הגולה ואחד על שמאלה, איינס פון די רעכטע זייט און איינס פון די לינקע זייט. און דא שטייט אין רשי. והיים כמין עריבות ועדשים אשר בית הבית אשר על זה, והזיתים נחבטים מאליהם לתוך הצינדות, און די זיתים, די olives, קוועטשן זיך פון זיך אליינס אויס, און זיי ווערן oil, און ס'ווערט דארטן אויפגעהאלטן דארט, basically ס'איז א אינטערעסאנטע זאך וואס איז געווען דארטן, לויט זיין vision האט ער געזען ווי פון די olive trees ווערט עס oil, און פון זיך אליינס געשענט עס, און ס'גייט און ס'גייט אריין אין די אין די נרות פון די פון די מנורה. זיבן מאל זיבן, ס'מיינט ס'איז forty nine, און דאס איז מרומז געווען, ס'איז געווען א רמז פאר אים אין זיין vision, אין זיין אין זיין נביאה, פאר די אור וואס איז זיין לעתיד לבוא, אז די אור החיים וועט זיין שבעתיים כאור של שבעת הימים, דאס מיינט צו זאגן ארבעים ותשע על אור של יום בראשית. סאו ס'איז געווען א מורא'דיגע vision וואס ער האט געזען דארטן. ותרתין זיתין דעלה, חד מימין גילתא וחד על שמאלתא. ואען ואומר אל המלאך הדובר בי לאמור, און איך זאג פאר די מלאך וואס האט גערעדט צו מיך אזוי צו זאגן, מה אלה אדוני, וואס זע איך דא, what is this, מיין האר? והסב ואמרת למלאך דמלאך עמי למימר, מה אלין, רבוני, וואס איז דאס? ויען המלאך הדובר בי, און דער מלאך וואס האט גערעדט צו מיך האט געענטפערט אזוי, ויאמר אלי און געזאגט פאר מיר אזוי, הלא ידעת מה הם האלה, ווייס איך וואס דאס איז? ואומר לא אדוני, ער זאגט ניין מיין האר איך ווייס נישט, ואסף מלאך דמלאך עמי ואומר לי, הלא ידעת מה הן אלין, ואמרתי לא רבוני, איך ווייס נישט. ויען, האט ער זיך אנגערופן, ויאמר אלי לאמר געזאגט צו מיך אזוי, זה דבר ה' אל זרובבל לאמור, דאס איז דער אייבערשטער'ס ווארט צו זרובבל אזוי צו זאגן, עס מיינט זאגן ס'איז א צייכן פאר זרובבל, אזוי ווי די שמן רינט אליינס אריין אין די אין די pipes, אזוי וועט געבויט ווערן די בית המקדש, נישט מיט קיין מיליטער, נישט מיט קיין כח און נישט מיט קיין דיפלאמאסי, ס'גייט מיט די diplomacy, ס'גייט זיין א natural reaction פונעם אייבערשטן, דער אייבערשטער גייט עס מאכן געשען, לאמר אזוי זאגן, לא בחיל ולא בכח, נישט מיט קיין מיליטער און נישט מיט כח, כי אם ברוחי, נאר מיט מיין ווילן. אמר השם צבקות, האט דער אייבערשטער געזאגט, איך וועל אריינגעבן מיין ווילן אין קעניג דריווש, דריווש איז געווען, אזוי ווי מ'האט נעכטן גערעדט, דער זון פון אסתר, און מ'האט געזאגט אז ער זאל צוהעלפן צו בויען די בית המקדש, מ'זאל נישט דארפן fight ן דערפאר, מ'זאל נישט דארפן, ס'וועט קומען פון זיך אליינס, זיי זאלן עס וועלן טון. ואסף המלך למימר דיין פתגמא דהשם עם זרובבל לאמר לא בחילא, נישט מיט קיין כח, נישט מיט קיין מיליטער, ולא בגבורה, נישט קיין כח אלא אינו ממימרא אמר השם צבקות, נאר דורך די מיט די רצון, מיט די רוח פונעם אייבערשטן. מי אתה הר הגדול? ווער ביסטו גרויסער בארג? לפני זרובבל למישור, פאר זרובבל וועסטו זיין אזוי ווי א גלייכער פלאץ, דאס מיינט, די הארן וואס האבן פריער מבטל געווען די בויען פון בית המקדש, זיי וועלן יעצט נישט האבן קיין גרויסקייט קעגן זרובבל. והוציא את האבן הראשה, און זרובבל וועט ארויסנעמען די שטיין וואס מען מעסט ביים בויען, איז דא א שטיין וואס מען נוצט צו מעסטן, ער וועט עס ארויסנעמען אלס הויפט פון די בויערס, עס מיינט צו זאגן ער וועט arrange ן אז עס זאל געשען, און ס'גייט און ער וועט עס מאכן, און ס'זאל זיין א הערליכע beautiful בנין, א הערליכע בית המקדש, תשואות חן חן לה, ס'איז א קוואל פון לויב אויף איר שיינקייט וועט זיך הערן וועגן איר. מה את חשיבה מלכותא טיפשות וקדם זרובבל הלא כמשרא, ויגלה ית משיחי. דאמיר שמיה מלקדמין, וישלוט בכל מלכוותו, און ער וועט קעניגן איבער איבעראל. סאו basically דאס איז א נבואה סיי פאר זרובבל, און אויך סיי פאר די end of days. at the end of days, איינמאל אלעס איז שוין אריבערגעגאנגען די גאנצע גלות, העט מען זען ווי אלעס גייט געשען, אן קיין כח און אן קיין מיליטער, מען וועט שוין נישט דארפן גארנישט האבן דעמאלטס צו זיין, ס'וועט קומען פון לא ישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה, ס'וועט נישט זיין מער קיין מ'וועט נישט דארפן צוקומען צו אלע זאכן, ס'וועט זיין א natural זאך ווי דער אייבערשטער וועט אריינלייגן אז אלעס וועט זיין מיט די רוח השם. זאגט די הייליגע תהלים, תהלים הייבן מיר אונז אן יעצט פון ספר רביעי, און דאס איז תפלה למשה, קאפיטל צדיק, און כ'געדענק נאך פון אלס קינד וואס אן ווען מ'איז געגאנגען צום רעבען זכרונו לברכה האט מען אנגעהויבן קודם תפילה קאפיטל צדיק, וואס איז קאפיטל צדיק? קאפיטל צדיק פאר די נעקסטע 11 קאפיטלעך. האט משה רבינו געשריבן, און דוד המלך האט עס געטראפן, אלע געשריבן און געוואוסט אז דאס גייט צו משה רבינו, און און דאס איז געווען א מורא'דיגע תפילה, משה רבינו האט געשריבן דאס, און מ'גייט זען דא אינעווייניג ווי ער האט געזאגט ס'איז די 11 קאפיטלעך פאר די 11 שבטים, אזוי ווי אין זאת הברכה זעט מען די 11 שבטים וואס ער געבט די ברכות דארטן, האט ער פאר יעדן איינעם געזאגט א קאפיטל תהלים, פון בתפילת משה ביז לדוד מזמור. און די קאפיטל איז צוטיילט אויף פינף חלקים, די ערשטע צוויי פסוקים זאגט ער די אייבערשטער איז די אייביגער שטארקער גאט, די צווייטע טייל, וואס טייטש פון קאפיטל פון פסוק ג' ביז פסוק ו', אז די לעבן פון די מענטש איז זייער קורץ, relatively, ס'קוקט אויס פאר אונז, oh א מענטש לעבט שוין אזוי לאנג, ס'איז א אלטע מענטש, ער איז 99 יאר, דאס איז נאר פאר אונז, but אין די bigger picture, ס'איז א sneeze. אזוי ווי פארן אייבערשטנ'ס זייט, אזוי ווי ער גייט אויסרעכענען, איז 1000 יאר פאר אונז א טאג. די דריטע חלק פון קאפיטל, פון פסוק ז' ביז פסוק י', אז די לעבן פון מענטש איז נישט קיין גרינגע לעבן, ס'איז פול מיט יסורים, ס'איז אסאך pain וואס א מענטש גייט דורך. די פערדע חלק איז פון קאפיטל, פון פסוק י א ביז פסוק י ב, בעט ער זאל אונז געבן חכמה צו פארשטיין זיינע וועגן, ווייל ווען א מענטש גייט דורך pain און ער פארשטייט נישט איז עס מורא'דיג painful. אבער אזוי ווי צום שוין אסאך מאל גערעדט, ווען א מענטש גייט דורך painful זאכן, ווי למשל אריינצוגיין טאנצן אין א 50 degrees וואסער, איז א painful זאך, ס'איז freezing קאלט. אבער ווען ער טוט עס ווייל ער פארשטייט וואס ער טוט, ער גייט מאכן א ice plunge, ער פארשטייט וואסערע benefits ס'האט פאר אים, דעמאלטס טוט ער עס מיט א, נישט סתם ווייל ער איז מסכים, מען טוט עס מיט א רצון, ער איז גרייט אהין לכתחילה, ער לויפט אריין, די זעלבע זאך מיט א קאכעדיגע שוויץ, ער גייט אריין צו 200 degrees, נארמאל וואלט געזאגט, יוי רבונו של עולם איך קען נישט אויסהאלטן די היץ, וואס טוט מען דא, וואס גייט פאר? אזוי ווי די קלויזנבורגער רב זכרונו לברכה פלעגט זאגן, אז ווען מען וואלט געמאכט א גזירה אז ניין וואכן אינעם יאר דארף יעדער ארויס פון זיין שטוב, ארויפגיין און אריין טאנץ אריינגיין אין עפעס א קורץ אין א פיצעלע bungalow, אנפילן מיט mosquitoes ארום און ארום, און ער מוז דארטן זיין פאר ניין וואכן אין mosquitoes מיט די מיט מיט די די bungalow קוים וואס ס'האלט זיך דארטן, יענע צייטן איז נישט געווען די bungalows ווי היינט, summer homes, winterized homes, ס'איז געווען נאך בודקעס, מיט ס'איז נאך אלץ דא היינט, און מ'דארף נאך צאלן צען צוואנציג טויזנט דאלער פאר דעם, וואלט מען געזאגט רבונו של עולם זיי מבטל די גזירה, אבער אזוי ווי מען ווייסט וואס מען טוט, מען וויל עס טון ווייל מען וויל אוועקגיין פון דא, איז גייט מען, מען צאלט געלט דערפאר, און מען פרייט זיך, מען קען נישט ווארטן ווען קען שוין די country קומען, ווען גייט מען שוין ארויפפארן אויפן 17, שטיין אין traffic, ווען גייט מען שוין, ס'האלט אסאך מיט די רצון. so משה רבינו בעט אז די אייבערשטער זאל אונז געבן די חכמה צו פארשטיין אלע זאכן, אזוי אז די אלע זאכן וואס גייען מיר מיט און אלע pain וואס גייען מיר דורך, זאל נישט זיין אזוי painful פאר אונז. און די פיפטע חלק איז א געבעט צו די אייבערשטער אז די אלע וואס דינען צו אים זאלן זוכה זיין צו זיין חסד. אוי, עס איז די תפילה פון משה רבינו צום אייבערשטן, וועלכער טוט אונז שטענדיג באשיצן אין יעדע דור. דער אייבערשטער ברענגט יסורים אויפן מענטש ער זאל זיך קענען צוריקקערן מיט תשובה פון זיינע שלעכטע וועגן. וועגן דעם זאל דער מענטש גוט געדענקען און אריינטראכטן אז רוב פון זיינע יארן זענען שוין דורכגעגאנגען מיט גארנישט, און זיי זענען אין זיינע אויגן ווי א קליינע קורצע צייט און אזוי ווי א חלום. און כאטש וואס אין זיינע יונגע יארן איז ער געווען שטארק און געזונט, אבער אין זיינע עלטערע יארן איז עס פארקערט, און אזוי וועט ער תשובה טון. דאס מיינט צו זאגן, נוץ אויס די אלע painful זאכן און די אלע אומאיינגענעמענע זאכן אנשטאט צו זיצן און complain ען און upset זיין, נוץ עס אויס און זאג, wow, how can I become better out of this? How can I grow from this? וויאזוי קען איך נעמען די שווערע מאמענט און עס נוצן צו מיין benefit? אה, זאל איך תשובה טון? כ'האב וואס צו, לאמיך טראכטן, וואס האב איך תשובה צו טון? Wow, דארטן קען איך נוצן עפעס וואס איך זאל ווערן בעסער? Wow, so דאס איז א painful זאך וואס די אייבערשטער רעדט צו מיך יעצט. Wow, פאר דעם אליינס קען איך טאנצן א מיליאן יאר. די אייבערשטער רעדט צו מיך, די אייבערשטער, א מענטש, די אלע די natural healers זאגן אייביג, ווען you have any pain in your body, your body speaks to you. די body זאגט, אה, דו האסט pain דא? עפעס דארף ער פון דיך. אפשר עפעס, אסאך מאל איז עס נישט קיין physical pain, אסאך מאל איז עס א mental pain, א pain פון פון past traumas, און דארפסט עס לאזן גיין, און ס'פאלט ארויס אויפן גוף. און די זעלבע זאך איז אויך דא אין spiritual pain. ס'טייטש ווען א מענטש האט א physical pain איז עס עכט א spiritual message. די אייבערשטער זאגט דיך, דיין pain איז דא ווייל דו מוזט ווערן בעסער אין די און די זאכן, און ער דערמאנט דיך אין דעם. So דאס גייט משה רבינו זאגן דא. תפילה למשה, איש האלקים, די תפילה איז פאר משה, דער געטליכער מאן. אדון שם, רבונו של עולם, מעון אתה היית לנו, א וואוינונג איז א באשיצונגס ארט ביסטו געווען צו מיר, צו אונז, בדור ודור אין אלע צייטן, בטרם הרים יולדו, נאך איידער די בערג זענען באשאפן געווארן, ועד חולל ארץ, נאך פאר עס באשאפן די וועלט ותבל און די איינוואוינער, די פלאץ ווי מען וואוינט. ימי עולם ועד עולם, פון אייביג נאך אן, פון נאך דעמאלטס, נאך פאר מען האט אלעס באשאפן, אתה קל ביסטו שוין די הייליגע באשעפער. So ארץ מיינט צו זאגן די אלע פלעצער וואו עס איז נאכנישט באוואוינט, און תבל איז די פלאץ וואו עס איז יא באוואוינט. תשב אנוש, דו ברענגסט צו צו די מענטש עד דכא, ביז ער ווערט דערנידערט פון די pain וואס ער גייט דורך. ותאמר און דורך דעם זאגסטו זיי, שובו בני אדם, קערט צוריק מיינע קינדערלעך קינדערלעך, מענטשן טוט תשובה. כי אלף שנים, ביי 1000 יאר פון די מענטש, בעיניך אבער זענען דיינע אויגן כיום אתמול, אווי א נעכטיגע טאג. כי יעבור וואס גייט שוין אריבער, וישמירו בלילה, אין א קליינע חלק פון די נאכט, פארוואס זאגט רש"י מסביר זיין דא, אז דער אדם הראשון, ווען דער אייבערשטער האט געזאגט ביום אכלך, די טאג וואס דו גייסט עסן, העסטו שטארבן. ער איז געגעסן, איז אריבערגעגאנגען יענעם טאג, נישט געשטארבן, נאך א טאג, נישט געשטארבן, נאך א טאג, נישט געשטארבן. ווילאנג ס'איז discover געווארן אז א 1000 יאר, וואס דער אייבערשטער זאגט א טאג, מיינט זאגן 1000 יאר. איי, אדם האט נישט געלעבט א 1000 יאר, ער האט געלעבט 39 יאר. So, זה השמירה בלילה, א טאג מיט אביסל פון די נאכט. זרמתו, זרמתם, זייער שטראם, די stream פון די יארן פון א מענטש, שינה היא, א מענטש גייט אדורך, מען כאפט נישט אפילו. ווי ביסטו געווען דאס יאר פסח? און פאר יאר פסח? און צוויי און דריי יאר צוריק? און basically, ווי אלט ביסטו יעצט? יא? 22. 22 פסח'ס האסטו געהאט. Next יאר זיין 23, 24. ס'לויפט אריבער, און at the end איז אלעס, בלייבט עס נאר numbers. אה, so אין תשפ"א ביסטו געווען דארטן, און ווען ביסטו געווען אין אומאן? אין תשפ"ד. ס'ווערט נאר אזוי ווי א dream. אז א חלום, א מענטש קען חלומ'ען, און ער קען דורכגיין יארן לאנג אין א חלום. איך האב געהאט א חלום, ס'גייט אריבער יארן, א טיפע שלאף, ס'קען אריינגיין, ס'קען דורכגיין לאנגע צייטן, און ס'איז נאר געווען אפאר מינוט וואס איז די חלום גענומען. So ווען דו שטייסט אויף, עס איז אזוי ווי א חלום, ס'איז basically נאר א story. ס'איז נאר עפעס א story וואס איז געווען דעמאלטס, ס'איז געווען יענץ, און דאן בין איך געגאנגען דא, איין מינוט, דאן בין איך ארויפגעגאנגען אויף א ריזיגע לייטער, און איך בין געפאלן פאר 100 יאר אראפ. ס'איז אלעס אזוי ווי א חלום. So once the life passes by, איז עס נאר אין א memory. All what lasts is your memory. און ממילא עס איז א, עס איז אזוי ווי א חלום. זרמתם, די גאנצע, די זרם, די גאנצע stream פון די יארן, שינה היא, עס איז אזוי ווי נאר א שלאף, בבוקר אין די פרי, כחציר יחלף, אזוי ווי גראז, ווערט עס איבערגעטוישט. עס גייט נעקסטן טאג, finished. עס טייטש הנולד בלילה ומת בבוקר לסוף השינה. אזוי ווי די גראז. בבוקר יציץ, אין די פרי, אויב ס'איז, if it sprouts אין די פרי, וכו' ווערט עס באלד איבערגעטוישט לערב, ווען עס ווערט ביינאכט, ימול ויבש, ווערט עס שוין פארשניטן און טרוקן. דאס מיינט צו זאגן, אזוי ווי גראז, ס'וואקסט, ס'וואקסט, מ'שניידט עס אפ, ס'ווערט פארפוילט, אראפ, ס'וואקסט, ס'פאלט אראפ. ווען דו נעמסט א animation פון lives פון מענטשן, און דו גיבסט א speed up, נישט times two, times 70, נאך 70 יאר זאל דורכגיין אין איין מינוט, זעסטו plain, כ'דענק נאך יארן צוריק אין די beginning פון clips פלעגן ארומלויפן, ס'איז נאך געווען פאר די אלע כלים און אזא זאכן, איז געווען איינס ווי א baby ווערט געבוירן און מ'זאגט מזל טוב, און די baby הייבט אן צו, וואקסט אלעס שנעל, ס'וואקסט אויף, פלוצלינג רעדט ער שוין ווי א טאטע, און די בארד וואקסט, און פלוצלינג הייבט עס אן צו קנייטש ווערן, אביסל ווי קליינע, boom, out. אלעס אין 30 seconds. So, פאר אונז נעמט עס א יאר, א 100 יאר, אבער פון דעם אייבערשטנ'ס פערספעקטיוו פון אויבן אראפ, איז עס א שנעלע דורכגאנג, וואס האסטו אויפגעטון אין די 3 מינוט? אזוי האט מען גערעדט מיט די טראפן וואסער. How did you use up these 3 minutes, די 70 יאר, די 90 יאר? So בבוקר יצא וחלב, לערב, ימול ויבש. בייטאג עס הייבט זיך אן, צופרי, גוט מארגן, מזל טוב, ביינאכט איז out. די גאנצע, די גאנצע טאג, די גאנצע 1000 יאר, די גאנצע 100 יאר, whatever ס'איז. יעצט האבן מיר לערנען משניות סנהדרין פרק ו'. די משנה, משנה א', דא גייט מען רעדן, ביז יעצט האט מען גערעדט ווען מען פסק'נט דיני נפשות, וויאזוי מען דארף watch ן, וויאזוי מען דארף עס אויספארשן, און מען דארף מאכן זיכער אז מען זאל מען זאל האבן גענוג עדות, דינים, מען זאל זען, מען זאל try ען צו טרעפן זכאי און נישט חייב, און די וואס, אלע זאכן וואס מען האט געלערנט פאריגע וואך. יעצט גייען מיר יעצט לערנען, איינמאל ס'איז שוין געווארן גע'פסק'נט אז ער דארף ארויסגיין, מען דארף אים פארשטיינערן. נגמר הדין, ס'האט זיך געענדיגט די דין, finished. האט אים געטראפן ער איז guilty. מוציאין אותו לסקלה, האט מען אים ארויסגעפירט צו ווערן פארשטיינערט. ס'דא אפאר מיני, צו פיר מיני טויט שטראפן, סקילה, שריפה, הרג און חנק. יא. מען הייבט אן מיט סקילה, די משנה הייבט אן מיט סקילה, אבער אלע זאכן וואס די משנה וועט דא גלייך אויסרעכענען ביי סקילה, די אלע זאכן ווי ווייט ס'איז געווען פון בית דין, און און האבן נאך אלץ גע try ט צו ראטעווען די מענטש וואס איז געווען פאר'משפט, און האבן געהייסן זאגן וידוי, איז אויך גייט אן אויף אלע אנדערע, ווי הייסט עס נאר, טויטן אויך. אבער אונז גייען מיר אנהויבן צו רעדן פון סקילה. מ'האט אים גענומען, מ'האט אים ארויסגעפירט צו די בית הסקילה. וואס איז געווען א בית הסקילה? ס'דא א בית הסקילה, ס'איז געווען א הויז פון צוויי שטאק, און דארטן פלעגט מען מאכן די סקילה. וויאזוי איז עס געווען? די בית הסקילה היה חוץ לבית דין, ס'איז געווען ווייט אוועק פון בית דין, שנאמר, ס'שטייט הוציא את המקללים, מ'האט אים ארויסגעפירט. ס'מיינט צו זאגן מ'האט אים ארויסגעפירט, ס'איז געווען בערך 6 מיל, ארום 12,000 איילן. פארוואס איז עס געווען אזוי ווייט? כדי ביז אהין אפשר קען מען נאך טרעפן פאר אים א זכות צו ראטעווען. האט די אייבערשטער תורה געהייסן מ'זאל עס מאכן אזוי ווייט, אז אפשר אויפן וועג, אפשר אויפן וועג גייט מיטל אריינקומען עפעס א איינער וואס וועט קענען טרעפן א זכות אויף אים. וואס מאכט שטאט און ארויסגע walk ט און ארויסגע walk ט. אחד עומד על פתח בית דין, איין מענטש איז געשטאנען ביי די טיר פון בית דין, והסודרין בידו. געהאט געלערנט אז once מען פסק'נט קען מען שוין נישט קומען, קען מען שוין נישט קומען זאגן קיין קיין מלמד זכות זיין. ניין ניין. נישט מלמד חובה נישט מלמד זכות, ניין? נאר מלמד חובה. נאר מלמד חובה קען מען נישט? איינמאל מ'האט שוין גע'פסק'נט אז ס'איז גוט. איינמאל ס'איז גע'פסק'נט אז ס'איז גוט, קען מען שוין נישט. מלמד חובה. יא. מלמד זכות זיין קען מען אלעס. קען מען נאך אלץ, קענסט שוין זען יעצט. ביזן תליה. ביזן, ביזן, ניין ביז ביז, קענסט שוין זען יעצט, דא שטייט פונקטליכע details. So אחד עומד על פתח בית דין, ס'איז געשטאנען איינער ביים טיר פון בית דין, והסודרין בידו, ער האט געהאט אזעלכע רויטע טיכלעך אין זיין הענט, מ'זאל קענען זען פון דערווייטנס, וויאזוי ער פאכעט מיט די טיכלעך אזוי. ואחד ואדם אחד רוכב על סוס, און א אנדערע מענטש רייטנדיג אויף א פערד, רחוק ממנו, איז געווען נאר אזוי ווייט פון אים, פון די ערשטע מענטש מיט טיכלעך, כדי שיראהו, כדי ער זאל אים נאך קענען זען. אז די מענטש אויפן פערד זאל קענען זען ווען די מענטש וועט אויפהייבן די טיכלעך, אזוי ווי מ'גייט שוין זען. אומר אחד, אויב איינער פון בית דין האט געזאגט, יש לי ללמד עליו זכות, כ'האב געטראפן עפעס וויאזוי מ'קען אים מזכה זיין, און מ'דארף אים באפרייען, הלא מניף הסודרין האט ער גלייך אויפגעהויבן די די טיכלעך, והסוס רץ, און די רייטער פון פערד האט אנגעהויבן צו לויפן, און מעמידו האט אפגעשטעלט די מענטשן וואס גייען צום בית הסקילה. so ס'איז געשטאנען אזא אזא איינער געשטאנען מיט אזוי, און פון דערווייטנס איז געשטאנען איינער מיט א מיט א פערד, טוק טוק טוק, יענער איז געשטאנען געווארט געווארט, ס'איז אריינגעקומען איינער זאגן, כ'האב געטראפן א זכות מ'קען זיין, wait האלט האלט, און דער פערד איז געקומען צו פליען אהין דארטן, געזאגט stop, אריין צוריק אהיים. ואפילו הוא אומר יש לי ללמד על עצמי זכות, אפילו ער אליינס קומט אויף און זאגט, איך האב געטראפן א גוטע זאך אויף מיך צו מלמד זכות זיין, מחזירין אותו, פירט מען אים צוריק צום בית דין, נישט איינמאל, אפילו ארבעה וחמישה פעמים, אפילו פיר אדער פינף מאל, אבער ובלבד שיש ממש דברים, סתם אזוי זאגן, wait a minute, wait a minute, wait a minute, און און plain געזאגט אזוי, מיינט עס נאכנישט גארנישט. אבער אויב זאגט ער, איין מינוט, איך האב, די עדות איז געווען wrong אדער any זאך וואס ס'מאכט sense, זאגט מען אים קום צוריק, לאמיר עס discuss ן דארטן אין בית דין. און אונז גייען נאכדעם מיט אים צוויי תלמידי חכמים, מ'זאל זיך אויסהערן וואס ער זאגט, מצאו לו זכות, אויב זיי האבן געטראפן פאר אים א זכות פטרוהו האבן זיי אים באפרייט, ואם לאו, צוריק, יוצא לסקל, נעמט מען אים צוריק ארויס צו פארשטיינערט ווערן, וכרוז יוצא לפניו, מען רופט אויס פאר אים פאראויס, איש פלוני בן פלוני יוצא לסקל, דער מענטש, דער זון פון דעם מענטש, נעמט מען ארויס יעצט צו ווערן פארשטיינערט, על שעבר עבירה פלונית, ווייל ער האט עובר געווען די דאזיגע עבירה, ופלוני ופלוני עדיו, מען האט אויסגערעכנט פונקטליך ווער עס זענען די עדות, פארוואס האט מען דאס געטון? כי כל מי שיש לו זכות. ווער ס'האט קען טרעפן א זכות מיט הערן דאס, איין מינוט, ער? ווארט א רגע, איך, ווער איז די עדות? דער איז געווען די עדות? ליגנט. איך בין געווען מיט אים אין אין בארבעידאס, איך בין געווען מיט אים קערעסטיר. ס'קען נישט זיין. וואס זאגט ער? ס'איז עדים זוממין, יא? יבא וילמד עליו, מען קען מלמד זיין אויף אים א זכות, און מיר קענען טרעפן אז ער איז געווען זוממין אדער אז די פלאץ איז ער נישט געווען דארטן. any פארדייטיגונגס זאל א מענטש קענען הערן, מען הערט עס, העט מען אים קענען טרעפן פריי. זעט מען קודם כל וויאזוי די בית דין פרובירט אלע אופנים אז דער מענטש זאל, ווען איינמאל ער איז שוין אנגעקומען צום סקילה, you know, איז שוין דורכגעגאנגען אלע מיני וועגן מען זאל try ען אים ארויסצונעמען פון דארטן. אבער איינמאל איז שוין אנגעקומען דארטן היה רחוק מבית משנה בית, היה רחוק מבית הסקילה, ווען דער פאר'משפט איז שוין ווייט געווען פון די בית הסקילה כעשר אמות, בערך 10 איילן, אמרו לו האט מען שוין געזאגט פאר אים, התוודה, זיי זיך מתוודה אויף די עבירה און אויף אלע אנדערע עבירות, דו גייסט שטארבן יעצט, כאטש דו זאלסט שוין שטארבן מיט תשובה, שכן דרך המומתין מתוודין, אזוי איז געווען די סדר, דער וואס איז געגאנגען געהארגעט ווערן, האט מען געזאגט מען זאל זיך מתוודה זיין. שכל המתוודה, יעדער וואס איז זיך מתוודה, יש לו חלק לעולם הבא. אפילו דו ביסט עובר געווען אויף די עבירה, און אפילו מ'גייט דיך פארשטיינערן יעצט, אבער דו גייסט זיך מתוודה זיין, וועסטו האבן א חלק אין עולם הבא. שכן מצינו בעכן, אזוי טרעפן מיר בעכן שאמר לו יהושע, וואס יהושע האט צו אים געזאגט, בני, מיין זון, שים נא כבוד לה' אלוקי ישראל ותן לו תודה. געב אפ כבוד צום אייבערשטן און זיי דיך מודה. דערצייל וואס דו האסט געטון. ויען עכן את יהושע ויאמר, און עכן האט טאקע געענטפערט פאר יהושע, אמרה את האמת אנכי חטאתי לה' אלוקי ישראל, וכזאת עשיתי. so די גמרא זאגט דארטן אז עכן האט מודה געווען אז ער האט צוויי מאל געזינדיגט, מיט דעם וואס ער האט מועל געווען און הנאה געהאט פון דעם וואס מען האט אים מחרים געווען, מקדיש געווען פארן אייבערשטן, איינמאל ביי יענע מעשה וואס שטייט אין ספר יהושע און איינמאל פריער נאך אין די טעג פון משה רבינו. און מנין שכיפר לו וידויו, ווי ווייסט מען אז מיטן זיך מתוודה זיין האט מען פון הימל פארגעבן די עבירה? שנאמר וואס שטייט אין פסוק דארטן, ויאמר יהושע מה עכרתנו יעקרך ה' ביום הזה, פארוואס האסטו אונז בייז פארשמוציגט, זאל דער אייבערשטער דיך בייז פארשמוציגן די היינטיגן טאג, לערנט מען פון דעם אז היום הזה אתה עכור, נאר די היינטיגן טאג ביסטו פארשמוציגט, ואי אתה עכור לעולם הבא, אבער אין עולם הבא וועסטו שוין באקומען א חלק אין עולם הבא, און דאס איז נאר היום הזה, אבער אין ווייטער וועסטו באקומען נאר גוטע זאכן. ווי מיין אידייעל איז וואדעס? און אויב ווייסט ער נישט וויאזוי זיך מתוודה זיין, ער געדענקט זיי נישט בפרטיות אלע זיינע עבירות, אמר לו זאגט מען אים, אמור זאג תהא מיתתי כפרה על כל עוונותי. זאג די ווערטער, מיין טויט זאל זיין א כפרה אויף אלע מיינע עבירות. רבי יהודה אומר, אם הוא היה יודע שהוא מזומם, אויב ווייסט ער, אויב ער ווייסט אז מען האט אים פאר'משפט דורך פאלשע עדות, אומר זאגט ער, תהא מיתתי כפרה על כל עוונותי. מיין טויט זאל זיין א כפרה אויף אלע מיינע עבירות, חוץ מעוון זה, אויסער די עבירה, ווייל ער האלט זיך innocent די עבירה. אמרו לו האבן די חכמים געזאגט צו אים, צו רבי יהודה, אם כן אויב אזוי, הוא כל אדם אומרים כך, דאך יעדער מענטש וועט אזוי זאגן, ער וועט דיך וועלן ווייזן, ער וועט דיך וועלן ווייזן אז ער איז געווען ריין, מען גייט אים anyways הרג'נען יעצט, און ער וועט וועלן האבן א clean slate מיט זיינע קינדער און אייניקלעך, ער שעמט זיך, וועט ער זאגן, אלע עבירות בין איך בין איך מיך מתוודה, אבער דאס איז נישט אמת. אזוי זאלן די קינדער אייביג וויסן אז ער איז innocent דא. אמר לו, אם כן יהיה גמח, כדי לנקות עצמו כדי זיך עס ריין צו מאכן, און וועגן דעם האלט ער אז מען זאל נישט מאכן אזוי, מען זאל plain זאגן, תהא מיתתי כפרה על כל על עוונותי. משנה ג', היה רחוק מבית הסקילה, ווען עס איז ווייט פון די פון די בית הסקילה, ארבע אמות, פיר איילן, מפשיטין אותו בגדיו, טוט מען אויס זיינע קליידער, און די reason פאר דעם איז ווייל כדי די טויט זאל קומען שנעלער אן אסאך יסורים, אזוי ווי היינט אויך ווען מען מאכט די electric chair מאכט מען א מאכט מען נאס די די קאפ מיט דאס אז ס'זאל זיין שנעלער א שנעלערע death. האיש, א מאן, מכסין אותו מלפניו, דעקט מען צו אביסל פון front, והאשה, און א פרוי, מלפניה ומלאחריה, דברי רבי יהודה, אזוי האלט רבי יהודה. וחכמים אמרו זאגט ניין, האיש נסקל ערום, נאר די מאן האט מען פארשטיינערט נאקעטערהייט, אבער ואין האשה נסקלת ערומה, א פרוי האט מען נישט פארשטיינערט נאקעטערהייט. חכמים לערנען אויס פון דעם, פון א פסוק, אז די טעם איז, ווייל א פרוי ווערט דורך דעם פארשעמט, און ס'איז ענדערשער צו האבן מער צער פון די יסורים, ווי איידער פארשעמט צו ווערן. די busy busy mess, די בזיון פון א מענטש איז איז ערגער אין א way ווי די pain וואס גייט דורך אין די א מינוט שפעט א מינוט לענגער אז עס אננעמען געהארגעט צו ווערן. משנה ד'. בית הסקילה היה גבוה שתי קומות. די בית הסקילה איז געווען הויעך צוויי שטאק הויעך. און אחד מן העדים, איינער פון די עדות, זענען ארויף זענען ארויפגעגאנגען ביידע עדות, אחד מן העדים, איינער איז ארויפגעגאנגען פון איינער פון די עדות איז ארויפגעגאנגען דחפו על מתניו, ער געבט אים א שטויס אויף זיינע לענדן פון אונטן, נהפך על לבו. און ער פאלט אראפ איבערגעדרייט אויף זיין הארץ. הפכו על מתניו, נאכדעם דרייט די עדות אים איבער אויף זיין אויף זיינע לענדן מיטן הארץ ארויף. אם מת בה, אויב ער איז געשטארבן דורך דעם, מיט דעם אראפקלאפן, אראפפאלן, יצא האט מען שוין יוצא געווען און די טויט שטראף איז אויסגעפירט געווארן. ואם לאו, השני נוטל את האבן נעמט די צווייטע א שטיין, ונותן על לבו און ווארפט עס ארויף אויף זיין הארץ. אם מת בה, אויב ער איז געשטארבן, יצא האט מען יוצא געווען. ואם לאו, רגימתו בכל ישראל, ווערט ער פארשטיינערט דורך אלע מענטשן דארטן וואס שטייען דארטן, שנאמר וואס עס שטייט, יד העדים תהיה בו בראשונה, להמיתו, די ערשטע זענען די האנט פון די עדות, ויד כל העם באחרונה. כל הנסקלין, אלע פאר'משפט'ע וועלכע ווערן פארשטיינערט ניתלין, נאכדעם וואס זיי ווערן זענען געשטארבן, ווערן זיי אויפגעהאנגען, דברי רבי אליעזר האלט רבי אליעזר. וחכמים אומרים אין נתלה אלא המגדף, ווייל ווער ס'ווערט געהאנגען נאר איינער וואס איז א מגדף ועובד עבודה זרה, איינער וואס האט געלעסטערט דעם אייבערשטנ'ס נאמען, ער שעלט די הייליגע באשעפער. האיש תולין אותו פניו כלפי העם, א מאן הענגט מען אויף אויף מיט זיין פנים צום פאלק, והאשה פניה כלפי העץ, א פרוי הענגט מען אויף מיט די פנים צו די האלץ, צו די צו די די beam וואס מען הענגט איר ארויף, דברי רבי אליעזר האלט רבי אליעזר וחכמים אומרים, האיש נתלה די מאן הענגט מען אויף, ואין האשה נתלית, א פרוי האט מען קיינמאל נישט אויפגעהאנגען, גלייך באגראבט איר גלייך נאך פארשטיינערן. אמר להם, וואס? וואס איז די אויף יא. אמר להן רבי אליעזר, האט רבי אליעזר געזאגט צו זיין צו זיי, והלא שמעון בן שטח תלה נשים באשקלון, ס'איז דא א מעשה אז אין איין טאג האט שמעון בן שטח אויפגעהאנגען א bunch מיט פרויען אין די שטאט אשקלון, שמעון בן שטח איז געווען פון די זוגות פון די צוויי חכמים וועלכע האבן אנגעפירט מיט די סנהדרין וואס איז געווען אין זיין צייט, ער האט געלעבט בערך 150 יאר פאר די חורבן פון צווייטן בית המקדש, און דעמאלטס איז געווען עפעס א story אז מ'האט געכאפט 80 פרויען וואס זענען געווען witches, מ'האט ארומגעפלויגן מיט בעזעמער. וואס? אמרו לו, האבן זיי די חכמים געזאגט צו אים צו רבי אלעזר, שמונים נשים תלו, שמעון בן שטח האט אויפגעהאנגען מיט 80 פרויען, ואין דנין שניים ביום אחד, די הלכה איז מ'טאר נישט דן זיין צוויי מענטשן אין איין טאג. זאגט ער, אה, פון דעם איז געדרינגען אז פון שמעון בן שטח'ס אויפפירונג אין אשקלון קען מען נישט ברענגען קיין ראיה פאר די הלכה, ווייל דארטן איז געווען א אויסנאם, ס'איז געווען א הוראת שעה, און מ'האט געטון דארטן קעגן די דין נאר פאר דעם פאל אליינס, און נישט זיך אפצולערנען פון דעם לדורות אויף שפעטער. די גמרא זאגט אז דאס זענען געווען 80 מכשפות, און שמעון בן שטח האט מורא געהאט אז זייערע קרובים זאלן נישט מאכן א בונד זיי צו באפרייען. כיצד תולין אותו, וויאזוי הענגט מען אים אויף? נאכדעם וואס מ'האט שוין פארשטיינערט און איז שוין טויט. משקעין את הקורה בארץ, מען זעצט אריין די beam אין א הויכע אזא הויכן קלאץ אין די ערד, והעץ יוצא ממנו, און די האלץ שטעקט זיך ארויס פון איר, אויבן פון די באלקן, און מקיף שתי ידיו, מען בינדט צוזאם זיינע ביידע הענט, זו על גבי זו, איינע אויף די אנדערע, ותולה אותו, מען הענגט אים אזוי אויף, מען הענגט אים אויף ביי די הענט אויף די ארויסגעשטעקטע האלץ. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, הקורה מוטה על הכותל, די קלאץ ליגט אזוי קרום פון די ערד ארויף ביז צו די וואנט, ותולה אותו כדרך שהטבחין עושה, די butchers נאכדעם וואס מען שעכט דאס, הענגט מען עס אויף אויך אויף אזא אופן, אזוי קען מען שניידן פון דעם שטיקער, אזוי ווי א butcher געבט מען אים א הענג אויף אזוי. נאגלט אריין און נאגלט נישט אריין. ניין דאס איז נאר די רוימים. און מתירין אותו מיד, מען בינדט אים גלייך אויף, מען הענגט אים אויף, מען בינדט אים גלייך אויף, מען נעמט אים גלייך אראפ פון די תליה, מען הענגט אים נישט צו לאנג דארטן, נאר פאר א מינוט. ואם לן, אויב מען האט אים געלאזט איבערנעכטיגן, עובר עליו בלא תעשה, האט מען עובר געווען א לא תעשה, שנאמר וואס שטייט, לא תלין נבלתו על העץ, זאלסט אים נישט לאזן איבערנעכטיגן, כי קבור תקברנו ביום ההוא, אין יענעם טאג זאל מען אים נאך באגראבן, כי קללת אלקים תלוי. ווייל דער געהאנגענער איז א קללה, א גאט'ס קללה און אזוי ווייטער. כלומר, דאס הייסט מפני מה זה תלוי, פארוואס האט מען אים אויפגעהאנגען, מפני שבירך את השם, ווייל ער האט געלעסטערט דעם אייבערשטן. ונמצא שם שמים מתחלל, און ער האט געמאכט א חילול השם. משנה ה', אמר רבי מאיר האט רבי מאיר געזאגט, בזמן שאדם מצטער, אין די צייט וואס דער מענטש איז זיך מצער, אויף די שטראף וואס ער באקומט וועגן זיין זינד, שכינה מה לשון, מה הלשון אומרת, וואס איז די לשון וואס שכינה זאגט אויף דעם? כביכול קלני מראשי, דער אייבערשטער זאגט, קלני מראשי, אזוי ווי דער מענטש וואס מען קען אויף אים זאגן קלני, אזוי ווי קל אני, איך בין נישט, איך בין, ס'איז נישט גרינג פאר מיך, קל אני, ס'איז נישט גרינג פאר מיך, דער אייבערשטער זאגט אז די קאפ איז אים שווער, און די ארעם איז אים שווער פון גרויס צער, איי דער אייבערשטער האט נישט קיין גאט, דער אייבערשטער האט נישט קיין קאפ, קיין הענט, נאר אזוי ווי א מענטש וואס עס טוט אים וויי צו טון עפעס, די יאר איך קען נישט, מיין קאפ, מיין ארעם, אלעס טוט מיר וויי, ס'מיר, ס'טוט, גלייב מיר, ס'טוט מיר מער וויי, ס'טוט, דער אייבערשטער זאגט, קלני מראשי, קלני מזרועי, ס'טוט מיר אזוי וויי דאס צו טון, און דא רעדט מען פון איינעם וואס האט וואס האט עובר געווען די ערגסטע זאכן, דער אייבערשטער זאגט פאר פאר רשע דאס. אם כן המקום מצטער על דמם של רשעים, אויב דער אייבערשטער איז זיך אזוי מצער אויף די בלוט פון רשעים, שנשפך וואס איז פארגאסן געווארן, קל וחומר על דמם של צדיקים, ווען א צדיק איז זיין בלוט ווערט פארגאסן ווי שטארק דער אייבערשטער טוט עס וויי. ולא זו בלבד אמרו אלא כל המלין את מתו, יעדער איינער וואס לאזט איבערנעכטיגן זיין מת עובר בלא תעשה איז עובר אין לא תעשה. הלין לכבודו, אויב ער האט די מת געלאזט איבערנעכטיגן און נישט באערדיגט די זעלבע טאג, דא רעדט מען סתם אזוי פון א מת, נישט פון א געהארגעטע. א מת דארף מען באגראבן די זעלבן טאג, אויב לאזט מען אים איבערנעכטיגן איז עס א גרויסע פראבלעם, אבער אויב ס'איז א כבוד פאר אים, פאר די מת, מען זאל אים לאזן איבערנעכטיגן, ווייל מען גייט מאכן קענען ברענגען מער כבוד פאר די מת, להביא לו ארון, מען קען ברענגען פאר אים א ארון תכריכים, דעמאלטס איין עובר עליו, נישט עובר אויף די עבירה, דאס איז דאך פאר די כבוד פון די מת. ולא היו קוברין אותו, מען האט דעם פאר'משפט'ן צום טויט נישט באגראבן בקברות אבותיו אין די קברים וואו זיינע עלטערן זענען געליגן, אלא, ס'איז געווען שני בתי קברות, ס'איז געווען צוויי בית חיים'ס, היו מתקנין לבית דין האט די בית דין מתקן געווען, אחד לנהרגין ונחקקים, איינער פאר זענען געווען פאר די וואס זענען געהארגט געווארן מיט א שווערד און פאר די געשטיקטע, ואחד לנסקלים ונשרפים, און איינס פאר די וואס האבן געהאט סקילה און שריפה, דאס איז געווען חילוק פון די עבירות. משנה ו', נתעכל הבשר נאכדעם וואס די פלייש פון די גוף איז געווארן צעפוילט, ער איז שוין געליגן א צייט אין בית החיים פאר די פאר'משפט'ע, מלקטין את העצמות, דעמאלטס קלויבט מען אויף זיינע ביינער וקוברין אותן במקומן, און מען באערדיגט זיי אויף זייער ארט, דאס הייסט, מען באערדיגט די ביינער לעבן די קברים פון די עלטערן, די טעם איז ווייל דעמאלטס איז שוין נמחל געווארן די עבירות, און מען מעג אים שוין באערדיגן לעבן די ערליכע מענטשן. והקרובים באים, און די קרובים פון די פאר'משפט'ע קומען, ושואלים בשלום הדיונים, זיי באגריסן די דיונים, ובשלום העדים, זיי גריסן די עדות, כלומר צו זאגן, שאין בלבנו עליכם כלום, אונז האבן גארנישט קעגן דיר, שדין אמת דנתם, עס איז געפאסט אין אמת'ן פסק דין, ולא היו מתאבלים, זיי זיצן נישט קיין אבילות, קיין שבעה, אבל עונין אבער די טאג פון יענעם טאג טרויערן זיי יא, שאין אנינות אלא בלב, ווייל טרויער איז נאר אין הארץ, אבער ס'טייטש אבילות איז א פראווע, אבילות פראוועט מען, ס'איז א זאך וואס אלע זעען, אבער אינערליכע טרויער זעט קיינער נישט, דאס איז אנינות, דאס גייען זיי אליינס מיט. זאגט די גמרא מסכת סנהדרין דף מ ג עמוד ב', אמר רבי יהושע בן לוי, רבי יהושע בן לוי זאגט אזוי, כל הזובח את יצרו, דער וואס שעכט זיין יצר הרע, ס'טייטש, די יצר הרע וויל אים צורעדן צו טון א עבירה, און ער שטארקט זיך, און ער גייט נאו, און ער טוט עס נישט, און מתוודה עליו, מעלה עליו הכתוב, דער העכנדער איז דער פסוק כאילו כיבדה לקדוש ברוך הוא בשני עולמות, ווי האט מכבד געווען די אייבערשטער אויף ביידע וועלטן העולם הזה והעולם הבא, דכתיב וואס שטייט זובח תודה יכבדנני, אז איינער שעכט די יצר הרע דורך תשובה, און איז זיך מתוודה, איז ער מכבד דעם אייבערשטן. וויבאלד שטייט יכבדנני, צוויי ני'נס, מיינט זיך ביידע וועלטן. ואמר רבי שמעון בן לוי, נאך רבי שמעון בן לוי זאגט אזוי, בזמן שבית המקדש היה קיים, ווען בית המקדש איז געשטאנען, אדם מקריב עולה, האט א מענטש מקריב געווען, אויב האט ער מקריב געווען א קרבן עולה, שכר עולה בידו, האט ער באקומען שכר פאר מקריב זיין די עולה. אויב האט מקריב געווען א מנחה, שכר מנחה בידו, האט ער באקומען שכר פאר מקריב זיין א מנחה. אבל מי שדעתו שפלה, אבער דער מענטש איז ביי זיך נידעריג, מעלה עליו הכתוב, כאילו הקריב כל הקרבנות כולם. אז טאמער א מענטש איז humble ווען ער קומט, און ער האלט זיך קליין, דעם איז כאילו ער האט מקריב געווען אלע קרבנות. שנאמר, זבחי אלקים, זבחי, א לשון רבים, אלקים, ס'איז אלע קרבנות, רוח נשברה, א צובראכן הארץ. ולא עוד, נישט נאר דאס, אלא שאין תפילתו נמאסת, די תפילה פון אזא מענטש ווערט נישט פארמיאוסט אין הימל שנאמר וואס שטייט, לב נשבר ונדכה, אלוקים לא מוסיף זה, א צובראכן א צעדריקטער הארץ פון א מענטש, דער אייבערשטער טוט עס נישט פארשעמען. נאר מען הערט אויס אזא תפילה וואס קומט ארויס פון א צובראכן הארץ, ווייל ס'איז נישטא נאך אזא זאך ווי א צובראכן הארץ, נישטא נאך אזא גאנצע זאך ווי א לב נשבר, אלוקים לא תבזה. די חברים האבן געזאגט צו איוב אזוי, היערך שיחל לו בצר וכל מאמצי כח. צו האסטו אויך געבעטן און געשריגן צום אייבערשטן נאך פאר עס איז אויף דיר געקומען די צרה? אמר רבי אלעזר האט רבי אלעזר געזאגט אויף דעם, פון דא לערנט מען ארויס, לעולם יקדים אדם תפילה לצרה, מענטש זאל נישט ווארטן ווילאנג די צרה קומט אים אן, ער זאל שוין פאר מתפלל זיין ס'זאל נישט געשען דאס, שאלמלא הקדים אברהם תפילה לצרה בין בית אל ובין העי, אויב אברהם אבינו וואלט נישט געהאט פארן מתפלל געווען צווישן בית אל און צווישן עי, לא נשתייר מסין עין של ישראל סביב פלן, וואלט נישט איבערגעבליבן קיין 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 קיינעם פון די שונאי ישראל, די גמרא זאגט ס'מיינט פארקערט, אזוי האבן אויך די פריינט געזאגט צו איוב, אויב וואלסטו געהאט מתפלל געווען צו די אייבערשטער פאר די צרות וואלט דיר געקומען, וואלטן די מלאכים אין הימל צוגעהאלפן צו בעטן. ריש לקיש אמר, ריש לקיש זאגט, דעם שטייט ווייטער אין פסוק וכל מאמצי כח. כל המאמץ עצמו בתפילה מלמטה, יעדער וואס שטארקט זיך אין זיין תפילה דא אויף דער ערד, אין לו צרה מלמעלה, קען נישט די מלאכים אין הימל מקטרג זיין אויף דעם מענטש. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט, די כוונה פון די פסוק איז, לעולם יבקש אדם רחמים, אייביג זאל א מענטש בעטן רחמים, שיהא הכל מאמצין את כוחו, אז יעדער, אויך די מלאכים זאלן אים צוהעלפן בעטן ביים אייבערשטער, ואל יהיה לו צרה מלמעלה, זאל נישט זיין קיין מקטריגים קעגן אים אין הימל. וויפיל צייט האלט מען יעצט? so זאגט די זוהר הקדוש. זוהר איז בהעלותך חלק ג' דף קנ"ב עמוד א'. און דער זוהר גייט דא רעדן א אינטערעסאנטע זאך. אונז הערן מיר אייביג דאס די תורה, דו ליינסט די תורה, די תורה איז האט איז צוזאמגעשטעלט פון מעשות און ציוויים פונעם אייבערשטער, שיינע מעשות, יא? דעמאלט וואס איז געווען די מעשה דעמאלט, וואס איז געווען מעשה יענץ, but אויב איינער בלייבט stuck און זאגט אה די story איז א די תורה איז א story book, story, ס'איז תורה book, ס'איז א history book, he's getting it wrong. קודם כל אין הלכה אליינס זעהן מיר אונז יעדע אות, אין די נני, צוויי נון'ס ווייס איך נישט וואס עס מיינט, יעדע אות מיינט עפעס, ס'איז נאר מלובש אין א אופן אז ס'זאל אויסקוקן ווי א מעשה. די מעשה איז טאקע געשען, אבער דאס וואס עס שטייט דא אינעווייניג ס'איז געווען אסאך מעשות. ווען מ'האט געגעבן די תורה איז פונקט אזוי ווי א מענטש האט א גוף און א מענטש האט א נשמה. די גוף בלייבט נאר איבער פאר א קורצע צייט דא, די גוף דארף עסן, טרינקען, די גוף דארף דארף שלאפן, ס'האט זיינע זאכן וואס ער מוז טון, אבער אלץ איז נאר דא ס'זאל זיין א vehicle פאר א נשמה. די נשמה איז די וואס איז ultimate, וואס עס בלייבט פאר אייביג, און די נשמה איז די וואס דארף nourishment, דורך דעם וואס די גוף באקומט. די זעלבע זאך יעדע מצוה האט א גוף און ס'האט א נשמה. די גוף איז גשמיות'דיגע זאכן, דאס ווען מ'לייגט תפילין דארף מען האבן א א שטיקל פעל וואס איז געמאכט פון א בהמה, אויסגעשערעט און געשריבן מיט א סופר, און מ'לייגט עס ארויף אויפן קאפ און אויפן האנט, און די זעלבע זאך איז אסאך מאל זעט מען זאכן וואס זענען געשען מצוות דורך א story וואס איז געווען, למשל די גיד הנשה, ווייל ס'איז געווען א מעשה, דעמאלטס די חלק זאל מען נישט עסן, אדער ווייל מענטשן האבן געבעטן, די וואכעדיגע פרשה זעט מען ווי די מענטשן האבן געזאגט למה נגרע, איך וויל אויכעט, און די אייבערשטער זאגט okay איך וועל דיך געבן קרבן פסח שני, so די אלע מעשות זענען נאר די גוף, עס איז נאר די body פון די פון די תורה. די עכטע די תורה, די אמת'ע תורה איז דא די נשמה פון די תורה, און וועגן דעם איז דא אסאך פון די רזי תורה, די סודות התורה וואס ווערן נתגלה, און דאס איז נאר א פיצקעלע און א פיצקעלע פון דעם, אזוי ווי אונז ווייסן מיר נאר פון די נשמה א טראפקעלע, אונז ווייסט מיר נישט אלעס, אזוי אויך די נשמה פון די תורה ווייסט מען אונז נאר א טראפ, אונז ווייסט מיר נישט אלעס. ווייל אונז ווייסן מיר די נשמה, אונז ווייסט מיר א טראפ, אונז לערן מיר א טראפ, עס איז דא מענטשן וואס האבן נאך קיינמאל נישט געלערנט קיין שום פנימיות אין תורה, און זיי בלייבן stuck און זיי מיינען אז, אה okay, so, מ'איז ארויף אויפן בארג און די אייבערשטער געהייסן זאל שעכטן א קינד, אוי אוי what is that? Who is telling your father to, ער פארשטייט נישט, ער בלייבט stuck דא. אז מ'גייט אריין אביסל אין די מפרשים נאך פון נגלה, גייט מען פארשטייט אביסל מער. אז מ'גייט אריין אביסל מער אין פנימיות פארשטייט מען נאך מער. מ'גייט אריין, the more deeper you go, די מער פארשטייסטו אז דאס איז נישט אזוי גלייך, ס'איז נישט אזוי ווי דו קוקסט עס אן. און אזוי ווי האבן געזען דארטן ווען די מלאכים האבן געהאט די תורה פארדעם, און די מלאכים האבן געזאגט, תנה הודך על השמים, געב דיין תורה ביי די מענטשן, און אלע פרעגן וואס הייסט? דו האסט דיין טאטע מאמע וואס דארפסט מכבד זיין, דו האסט א לא תחמוד, א לא תנאף, דו האסט די אלע זאכן, so וואס וואס בעטסטו? מלאכים בעטן אז זאלסט געבן צו מיך, וואס גייסטו טון וואס גייסטו טון מיט דעם? אלא מאי די תורה האט א נשמה, די נשמה פון די תורה איז איז סאך סאך טיפער ווי די טעקסט וואס אונז האמער. און גייט די זוהר אונז אויסלערנען דא אז איינער בלייבט stuck נאר מיט די stories און ער מיינט אז דאס איז א story book איז אזא גרויסע רחמנות, איז א חוזק, און ער בלייבט איבערגעבליבן מיט גארנישט. Plain א story book, איך קען מאכן שענערע מעשות ווי דעם זאגט ער. וואס האבן שיינע stories? איך קען דאך מאכן א תורה יעצט. איך קען מאכן א תורה יעצט פון די מעשה פון טראמפ. פון ווען ער איז געלאפן קען איך מאכן א גאנצע ספר פון דעם, פונקט אזוי ווי די תורה איז געשריבן, ויאמר טראמפ לדזשארעד, ויאמר אני עושה אמעריקע גדול יותר כמי קדם, זאגט רשי MAGA, MAGA, מיגע, make America great again. און נאכדעם ויאמר הנני אבדתי את הבחירות. זאגט רשי, אבדתי ס'פעלט א ד', מיינט צו זאגן אז ער האט עס נישט עכט פארלוירן, נאר עס איז געווען. מ'קען מאכן אלעס, דו קענסט עס מאכן וואס דו ווילסט. אבער איז דאס איז א story book? ניין. ס'ליגט דא סאך באמת מורא'דיג טיפע זאכן וואס דער אייבערשטער געבט אונז די דבר השם, און די נאמען וואס הייסט תורה, תורה איז לשון מורה דרך, ס'ווייזט אונז וויאזוי צו פירן אידישקייט און פירן די וועג. וואס? עקסטער פירן אפטיילונג. סאו זאגט די זוהר הקדוש, בהעלותך דף קנ"ב עמוד א', רבי שמעון אמר רבי שמעון, הייליגער רבי שמעון זאגט אזוי, וויי לההוא בר נש דאמר, וויי איז פאר די מענטש וואס זאגט דהא אורייתא, דער תורה, אתא קומט דא, לחזאה, צו ווייזן סיפורים בעלמא, שיינע מעשות, און מילין דהדיוטא, און פשוט'ע זאכן. דאי הכי אויב אזוי, אפילו בזמנא דא אפילו אין די היינטיגע צייט אנן יכלין למיעבד אורייתא, קען מען אויך מאכן א תורה, במילין דהדיוטא, מיט פשוט'ע זאכן, ובשבחא, יתיר מכולהו, און מען קען מאכן שבחים פונעם אייבערשטן וואס זאל אויסקוקן מער וואס עס שטייט אין די תורה. אי לאחזוה מילי דעלמא, אויב קומט מען די תורה צו פארציילן פשוט'ע זאכן פון די זאכן פון די וועלט, אפילו אינון כבסירא דעלמא, אפילו די שרים און די געוועלטיגערס פון די וועלט, אית בינייהו מילין עלאין יתיר, צווישן זיי איז דא העכערע זאכן וואס מען קען פארציילן, און וואס איז דא פאר זיי שיינע ספרים און זייערע history books, אי הכי ניזל אבתרייהו, אויב אזוי קען מען גיין נאך זיי, ונעביד מינייהו אורייתא כהאי גוונא, מען קען מאכן אויך מיט זייער תורה אזוי ווי אזוי ווי מען האט געמאכט אזוי ווי איך האב יעצט געזאגט מיט טראמפ. אלא נאר וואס דען? כל מילין דאורייתא, אלע ווערטער פון די תורה, יעדעס ווארט, מילין עילאין זענען העכערע ווערטער, אינון ורזין עילאין, זיי זענען גאר הויכע secrets, סודות עליונים. דא חזי קומען זיי. עלמא עילאה ועלמא תתאה, בחד מתקלא אית כולא. ס'איז דא א אויבערשטע וועלט און א אונטערשטע וועלט און זענען אלע אין איין וואגשאהל. אלעס וואס איז דא אויבן איז דא אן example דא אונטן. ישראל לתתא, אונטן איז דא א פאלק וואס הייסט אידן, וואס טוען די רצון השם, מלאכי עילאה לעילא, די מלאכים עליונים זענען אויבן. מלאכי עילאה כתיב בהו עושה מלאכיו רוחות. זיי מאכן, די מלאכים זענען רוחניות, זיי האבן נישט קיין גוף, זיי טוען אלעס ברוחניות, האי באתר עילאה, דאס איז אין א העכערע פלאץ. בשעתא דנח, בשעתא דנחתין, ווען זיי קומען אראפ לתתא אונטן, ווען די מלאכים, די אויבערשטע מלאכים קומען אראפ דא אונטן, ווען קומען אראפ די מלאכים פון אויבן? האסט אמאל געזען די מלאכים קומען אראפ פון אויבן? ווי שטייט די מלאכים קומען אראפ פון אויבן? האסט אן example? למשל, ווען אברהם אבינו, יא, זעט דריי מענטשן דארטן, ס'איז דריי מלאכים, וויאזוי זעט ער די מלאכים? די מלאכים קומען אריין מיט פליגעלעך און מיט פארשטעלטע מענטשן. מוזן זיי אנטון א לבוש פון א human being, נאר אזוי קענען זיי אנקומען צווישן אונז צו קענען דא האבן א קיום. so וואס זיי טוען איז, זיי טוען זיך אן א body פון א מענטש כאילו, א שיפס קאפיטאן, און וואס נאך? ס'שטייט דארט אין זיי טוען זיך אן. אראבער מיט א. יא. מתלבשי בלבושא דהאי עלמא, זיי מוזן זיך אנטון מיט א לבוש פון די פון די דאזיגע וועלט, פון די וועלט פון דא. אזוי ווי ס'שטייט דארטן ביי אברהם אבינו, ויאכלו און זיי האבן געגעסן, האבן זיי געקענט עסן זענען מלאכים, נאר זיי האבן זיך אנגעטון די לבוש. וואס? מלאכים קומען אראפ? אליהו הנביא קומט. אליהו איז איז אליהו הנביא. but א מלאכים רעדט זעט מען ווען זיי קומען אראפ, זיי מוזן זיך אנטון אין א אין א body פון א מענטש, ואי לאו מתלבשי בלבושא, און אויב זיי טוען זיך נישט אן מיט א לבוש כגוונא דהאי עלמא, אזוי ווי א לבוש וואס מען האט אין די וועלט, לא יכלין למיקם בהאי עלמא, האבן זיי נישט קיין קיום דא אויף די וועלט, ולא סביל לון עלמא, און די וועלט וואלט זיי נישט געקענט דערליידן, וואלט נישט געקענט אויסהאלטן א מלאך קומט אראפ דא, imagine א מלאך גיבט זיך א קום אן דא, וואלט נישט געקענט, so אבער שטעלט זיך ווי א מענטש קומט ער אריין דא, דעמאלטס קען מען אים נאך אויפנעמען. ולא סביל לון עלמא, סיי די מענטש וואלט נישט געקענט, ער וואלט נישט געקענט בלייבן אויף די וועלט, און סיי די מענטש וואלט נישט, די וועלט וואלט אים נישט געקענט דערליידן וועגן די גרויסע הייליגקייט וואס זיי האבן, א מלאך אלקים שטייט דא, עס איז זייער שווער צו קענען דאס דורכטראגן. אבער אויב ווערט פארשטעלט ווי א שיפס קאפיטאן, שיפס קאפיטאן, sure, זעץ זיך אראפ, לאמיר זיך געבן צו עסן. ואי במלאכי כך, און אויב ביי מלאכים איז אזוי, א מלאך קומט אראפ פון אויבן, און ער איז א הייליגער מלאך, דארף ער זיך אנטון מיט א לבוש, אורייתא דברא להו, די תורה וואס האט זיי באשאפן, וברא עלמין כולהו. אין די תורה שטייט אז די אייבערשטער האט געוואלט באשאפן די וועלט און אריינקוקן אין די תורה, ס'איז געווען די blueprint פאר דעם. so אין די תורה וואס שטייט וויאזוי ס'איז באשאפן געווארן אלע מלאכים, דארטן אינעווייניג, וברא עלמין כולהו, און די גאנצע אלע וועלטן האט מען באשאפן פון דעם, ס'איז נאך אסאך הייליגער, וקיימא בגין, און בגינה, און ס'שטייט דורך, און ס'שטייט דורך דעם, על אחת כמה וכמה איז זיכער די זעלבע זאך אז כיוון דנחתת להאי עלמא, ווען ס'קומט אראפ אויף די וועלט, אי לאו דמתלבשא בהני לבושין דהאי עלמא, אויב וואלט זיך עס נישט אנגעטון מיט די לבושים פון די וועלט, לא יכיל עלמא למיסבל וואלט די וועלט נישט געקענט אויסהאלטן איר גרויס הייליגקייט. ועל דא האי סיפור דאורייתא, וועגן דעם די מעשה פון די תורה, לבושא דאורייתא היא, ס'איז נאר די לבושים, אזוי ווי דער מלאך טוט זיך אן לבושים כדי מ'זאל קענען אים משיג זיין, כדי מ'זאל קענען reach ן אים, איז די זעלבע זאך אויך, די מעשות פון די תורה איז נאר די לבוש. מאן דחשיב דהאי לבושא איהו אורייתא ממש, דער וואס מיינט אז נאר די לבושים נאר דאס איז די תורה, ולא מילה אחרא, און ס'האט נישט קיין טיפערע זאכן אין דעם, און ס'איז נאר א story פון א פון איינעם וואס איז געקומען ארויסרוקן א בעט און א צווייטער איז געקומען און האט און ער מיינט ס'איז נאר דאס, תיפח רוחיה. זאל ארויסגעלאזט ווערן זיין נשמה, איז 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 worthless. ולא יהא לו חלק בעולם הזה, ער האט נישט שום קיין חלק אין די עולם הבא. בגין כך אמר דוד, וועגן דעם האט דוד המלך געזאגט, הוי גל עיני, אוי ויביטו, אוי נפלאות, מתורתך, עפן מיינע אויגן, און לאמיך זען די גרויסע וואונדער פון דיין תורה. מה דתחוס לבושא דאורייתא, אנטפלעקט מיר אין מיינע אויגן וואס ליגט אונטער דעם לבוש פון די תורה, עס איז זיכער ליגט דארטן באהאלטענע וואונדערליכע זאכן. תא חזי קום זע. אית לבושא דאתחזי לכולא, ס'דא א לבוש וואס מ'קען זען, וואס יעדער איינער קען זען, ואינון טיפשין. און די טיפשים, כד חמין לבר נש בלבושא דאתחזי לן שפירא, ווען זיי זעען, דער מענטש איז אנגעטון מיט א שיינעם קלייד, וואס קוקט אויס זייער שיין, לא מסתכלין יתיר, זיי זאגן, אה, nice dress, imagine א מענטש קומט אן, ער זעט די soldier פון פון ענגלאנד מיט די רויטע מיט די רויטע suit מיט די גרויסע שווארצע קוטשמע, זאגט ער, אה, nice style, nice outfit, I like the outfit. שוטה, דו זעסט נישט וואס דאס איז? דאס represent עפעס טיפער! ער איז דער soldier פון די guards of the king! The guards of the king! ס'טייטש די לבוש קומט דאך פארציילט, imagine איינער גייט צו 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 ער גייט צו סאטמאר רבי, אה, כ'האב ליב די design פון דיין בעקעטשע, nice nice style. כאפסט נישט אז דאס איז נאר א בעקעטשע, ער איז די רבי! so די לבוש איז representing ווער די מענטש אינעווייניג איז. א מענטש וואס קען נישט טראכטן צו טיף, גייט נאר ער בלייבט stuck מיט די design, בלייבט נאר מיט די לבוש. ער זעט די soldier, ער כאפט נישט א soldier, ער זאגט ס'איז א שיינע רויטע אנצוג. ער כאפט נישט. חשיבות דהאי לבושא גופא. ער טראכט, די חשיבות פון די לבוש איז וואס ליגט אונטער דעם, חשיבותא דגופא נשמתא, די חשיבות פון די גוף, וואס איז די זעלבע זאך וואס די חשיבות פון די גוף איז, נישט די גוף, וואס די נשמה אינעווייניג איז. ווען נעמסט א צדיק און דו קישט אים די האנט, וואס איז די האנט געקישאכטס? ער האט א נשמה אינעווייניג וואס איז קודש קדשים, ס'איז הייליג, און וועגן דעם דאס קישסטו דא. כהאי גוונא אורייתא אית לה גופא. אזוי ווי א מענטש, וואס האט מען יעצט אויסגערעכנט, אזוי די משרתים און די queen's guards, די king's guards, האבן אזא לבוש, איז די זעלבע זאך להבדיל די זעלבע זאך אויך מיט די תורה, די תורה איז די story, די תורה וואס אונז האמיר איז נאר די גוף פון די תורה, ס'איז קודש קדשים, אבער דאס איז נאר די גוף, ס'איז דא אסאך טיפערס פון דעם. כהאי גוונא אורייתא אית לה גופא ואינון פקודי אורייתא דאיקרון, די אלע די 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 ואינון פקודי אורייתא די אלע מצוות פון די תורה, דאיקרון גופי תורה, ווערן זיי אנגערופן גופי תורה, ווייל דאס איז נאר די גוף פון די תורה. האי גופא מתלבשין בלבושים. זיי, דער גוף איז אנגעטון מיט לבושים, דאינון סיפורין דהאי עלמא, איז זענען מעשות וואס איז געשען אויף דער וועלט. טיפשין דעלמא, די די נארישע מענטשן פון דער וועלט, לא מסתכלי, קוקן נישט, אלא בההיא לבישא דאיהו סיפור דאורייתא. זיי קוקן נאר אן די לבושים פון די מעשה, די story book, די story פון די תורה. ולא ידעי יתיר, זיי ווייסן נישט מער פון דעם. ולא מסתכלי במה דאיהו תחוז ההיא לבישא, זיי קוקן נישט אריין וואס ליגט אונטער דעם. אינען די ידען יתיר, דער וואס ווייסט מער, לא מסתכלין בלבישה, בלייבט נישט stuck, לא מסתכלין, זיי קוקן נישט נאר אן דארט בלבישה, אויף די לבוש און בלייבן stuck, אלא בגופא דאיהו תחות ההיא לבישה, זיי גייען אריין טיפער פון דעם, זיי ווילן זיין אריין זיין טיפער. אזוי די הייליגע בעל שם טוב האט געקענט אריינקוקן אין די תורה, און דארטן access ן די אור הגנוז, האט ער געקענט זען פון איין עק וועלט ביזן צווייטן וועלט, וואס ס'איז, וואס ס'איז געווען און וואס ס'גייט זיין, וויאזוי קען ער דאס טון? because ער האט געזען די secrets וואס ליגט אין די תורה. חכימין עבדי דמלכא עילאה, די חכמים פון דעם קעניג, פון דעם פון די אויבערשטע קעניג, אינון דקיימי בטורא דסיני, די וואס זענען געווען דארטן געשטאנען ביי דעם בארג סיני, לא מסתכלי אלא בנש האבן זיי נישט געקוקט דעמאלטס איז דאך געווען דארטן כל העם רואים את הקולות, ס'איז געווען לפידים, ס'איז געווען א גאנצע production, נישט אויף דעם האבן זיי געקוקט, נישט דאס האבן זיי געקוקט און געזען, נאר זיי זענען אריינגעגאנגען נאך טיפער און טיפער, און זיי האבן געזען דארטן ווי קען מען גיין העכער מיט די ווערטער, מיט די ווערטער, האבן געזען די ultimate, אזוי האט מען שוין גערעדט אין פרשת יתרו האבן מיר גערעדט דעמאלטס, די גרויסקייט פון די וואס איז געשען ביי מתן תורה, ווי מען קען זען די גאנצע story, נאך אסאך beyond אלע אלע מחלוקת פון די גמרא, נאך beyond אלעס האט מען געקענט זען ביז די נשמה פון די תורה. לא מסתכלי אלא בנשמתא, זיי האבן אריינגעקוקט נאר אין די נשמה, די עיקר דכולא וואס איז די עיקר פון אלעם, אורייתא ממש. אלא זימנא דאתא, ווען ס'וועט קומען די צייט, און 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 לעתיד לבוא, זימנין לאסתכלא האבן דעמאלטס קענען זען בנשמתא דנשמתא דאורייתא אין די נשמה פון די נשמה פון די תורה, מיינט צו זאגן אז ס'גייט נאך טיפער און נאך טיפער און נאך טיפער, אזוי ווי די הייליגע זידיטשויבער פלעגט זאגן, לאמיר גיין נאך העכער און נאך העכער, אדער ווי רבי שלמה פלעגט זאגן, Lord, get me high, get me high, get me high. אוי Lord get me high, get me higher, אוי higher and higher, higher and higher, higher, higher and higher. אזוי ווי א מענטש האט א גוף, נאר מען האט עס אין א נשמה, אין די נשמה אליינס איז דא פינף levels, ס'איז דא נפש, רוח, נשמה, נו מ'גייט עס נאך ארויף און נאך די נשמה האט ער נאך א נשמה וואס הייסט חיה, און נאכדעם די יחידה וואס איז above and above all. די זעלבע זאך איז די תורה, איז דא די טיפקייט פון די תורה, די depth וואס מ'לאזט אונז זען, און נאכדעם די נשמה האט אויך א נשמה וואס גייט אריין טיפער, און נאכדעם יענץ איז נאך טיפער און נאך טיפער און נאך טיפער און נאך טיפער, און עס איז endless, ס'גייט אריין אזוי טיף דארטן אז אונזערע אויגן קענען נישט האבן קיין access צו דעם. so ווען מ'זאגט מ'גייט ארויף אויף יענע וועלט און מ'איז זוכה צו צו נוהג זיין בזיווג שכינה און מ'זיצט און לערנט אין ישיבה פון משה רבינו, וואס גייט מען איבערלערנען נאכאמאל צו די אקס האט געשטויסן די קי? מ'גייט אריין גלייך אין די טיפע אין די deepest depths אין די תורה, דארטן גייט מען זען אלעס, מ'גייט גיין אה, oh wow, און וועגן דעם טאר מען נישט דאס, oh wow, און וועגן דעם מעג מען יענץ, און וועגן דעם מוז מען דאס, וועגן דעם סוכות דארף מען דאס, פסח דארף מען דאס, דאס איז עולם הבא, דאס איז גן עדן, מ'גייט געוואר ווערן די deepest deepest secrets פון די צדיקים אליינס, זיי קומען זאגן, לאמיר זאגן ווען איך, ווען רבי יוחנן גייט זאגן, ווען איך האב געזאגט דאס און דאס, און ווען ריש לקיש האט געזאגט אז נישט, ווייסט איך האב געמיינט צו זאגן, wow, אלו ואלו דברי אלקים חיים, מ'וועט זען דעמאלטס די life פון די אלע זאכן, די נשמה פון די תורה, יעצט דארף מען נאך דא לעבן, גייט מען דורך אזוי דאס און דאס, אלץ אנצוקומען צו די נשמה. וועגן דעם זאגט מען פאר מען מאכט א מצוה, לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה וכו', וואס גייט מיך אן וואס געשעט מיט מיר, I want get to the level וויפיל איך קען נאר א טראפקעלע access ן צו די נשמה פון די מצוה, די נשמה פון די תורה. אויך ביי א plain א מענטש איינער טוט א פעולה ס'איז אסאך deeper אין דעם. אוודאי, יעדע זאך וואס ער טוט, ער כאפט נאך, ער כאפט נישט אליינס, ער plain אה, שאקלט לולב. אה, ווייסט נישט וואס גייט געוואר ווערן דארטן. איך האב דאס געטון? יא. wow, ווען איך ווייס ווען, כ'וואלט עס מער געטון. זעלבע פארקערט, יא. זאגט דער הייליגער רמב ם, הלכות תפילה פרק ח', וכל דבר קדושה לא יהא אלא בתוך העדה בישראל, מ'האלט אינמיטן רעדן וועגן דעם אז מ'זאל דאווענען מיט מנין, מ'זאל טון דאס מיט מנין, יעדע הייליגע זאך וואס מ'דארף טון, זאל מען טון מיט מנין, אזוי ווי ס'שטייט, שנאמר ונקדשתי בתוך בני ישראל. וכל אלה הדברים, און אלע די זאכן, אם התחילו בהם בעשרה, אויב מ'האט אנגעהויבן מיט 10, והלכו במקצתם, און א חלק אינמיטן זיך צעגאנגען, אף על פי שאין רשאין, כאטשיג לכתחילה זאל מען נישט, טאר מען נישט, יגמרו השאר, זאל מען ענדיגן יא די איבריגע. מ'זאל איבריגע זאל יא ענדיגן. סעיף ב', וויפיל צייט האלט מען שוין? שעה און פיר מינוט. okay, כ'לאז די מעשה מענטשן מארגן. דערמאנסט מיך. דעם וואס איך יעצט געזאגט האב איך א continuation. Okay. זי ווייסט, וצריך להיות כולם במקום אחד, יעדער איינער זאל זיין אין איין פלאץ, די גאנצע מנין, איז שליח ציבור עמהם, און די בעל תפילה זאל זיין מיט זיי במקום אחד אין איין פלאץ. חצר קטנה שנפרצה במלואה לחצר גדולה. ס'איז דא א קליינע חצר וואס איז אפן, און די גאנצע אפן מיט צו די גרויסע חצר, והיו תשעה בגדולה ס'איז געווען ניין חברה אין די גרויסע, ויחיד בקטנה, און די איין איין נאך א צענטער איז געווען אין די קליינע, מצטרפן קען מען מצרף זיין, אבער אויב תשעה בקטנה און ניין זענען געווען אין די קליינע ויחיד בגדולה און איינס אין די גרויסע, אין מצטרפן. ציבור בגדולה איז שליח ציבור בקטנה יוצאין. ידי חובתן. ציבור בקטנה שליח ציבור בגדולה אין יוצאין ידי חובתן. שהרי הם מופרג מהם ווייל ס'איז אפגעטיילט פון זיי ואין עמהם במקום אחד זענען נישט צוזאמען אין איין פלאץ. מפני שיש בגדולה פרסין מכאן ומכאן הרי כמופלגת מן הקטנה ס'הייסט ס'איז אפגעטיילט פון די קליינע. ואין הקטנה מופלגת מן הגדולה און די קליינע איז נישט אפגעטיילט פון די גרויסע. אלא הרי כקרן זווית שלש אזוי ווי אזוי אן אייגענע corner דארטן. ס'איז א corner פון די גרויסע. וכן, אם היתה צואה בגדולה אסור להתפלל, די הלכה איז מ'טאר נישט דאווענען ווען ס'איז דא דארטן צואה, אבער אויב ס'איז דא אין די גרויסע אסור להתפלל ולקרות קריאת שמע בקטנה, טאר מען נישט דאווענען און ליינען קריאת שמע אין די קליינע, היתה צואה בקטנה, מותר להתפלל ולקרות שמע בגדולה, אם לא היה שם ריח, אויב ס'איז נישט דא קיין קיין שלעכטע ריח, מפני שמופלגת ממנה ווייל ס'איז אפגעטיילט. זאגט די מוסר פון שער התשובה שער בית אות בית, אם לא ידע ולא יתבונן כי התלאות מצויה בעיניך דא אויף, אויב א מענטש וועט זיך נישט מתבונן זיין און אריין טראכטן אז אלע pain וואס קומט אים אן איז וועגן זיינע זינד, אך יאמר כאשר אמרו הפלישתים נאר ער וועט זאגן אזוי ווי די פלישתים האבן געזאגט דארטן ווען מען האט ווען די אייבערשטער האט זיי געשלאגן ווען ער האט פארכאפט די ארון האבן זיי געזאגט כי לא ידו נגעה בנו מקרה הוא, דאס איז נישט געקומען פונעם אייבערשטן דאס איז נאר געווען בצופאל אזוי, בזאת יהיה הקצף עליו מלפני השם, פון דעם וועט נאך זיין א גרעסערע צארן פונעם אייבערשטן, ויגדל עוון זה, און דער עבירה וועט נאך זיין גרעסער מחטאות אחרות פון אלע אנדערע זינד, דבתוכחה תחילה כתיב, ויספתי ליסרה אתכם, איך וועל נאך מערן ענק צו באשטראפן, וכתוב אחר כן על הכת הזאת, ואם תלכו עמי בקרי ולא תאבו לשמוע לי וגומר, און זאלסט נישט גיין מיט מיך און זאגן אז אלעס איז פארצופאל. והוספתי עליכם מכה שבע כחטאתיכם, איך וועל נאך צופירן נאך זיבן מאל די מכות אזוי ווי ענקערע זינד, כי כל כת האחרונה בפרשה קשה מן הראשונה, אז יעדע גרופע, די לעצטע גרופע אין די פרשה איז שווערער פון די ערשטע, ואחר כן כתוב און נאכדעם שטייט ואם ואלה לא תבשרו לי, והלכתם עמי בקרי, וועסטו זאגן אז דאס איז נאר א פארצופאל, והלכתי אף אני עמכם בקרי, okay, וועסט גיין די וועג, no problem. אחר כן כתוב ואם בזאת לא תשמעו והלכתם עמי בקרי, והלכתי עמכם אחרי חמת קרי, פירוש והלכתם עמי בקרי, כי תאמרו מקרה הוא היה לנו, מיינט צו זאגן אז טאמער גייט ער זאגן אז ס'איז נאר א צופעליג, ס'איז נאר פערצופאל געווען אזוי. ואם אין האיש מכיר מעבדיו, אויב א מענטש דערקענט נישט זיינע שלעכטע עבודות וואס ער האט געטון, ואיננו יודע, און ער ווייסט נישט, כי יש בידו עוון אשר חטא, ער ווייסט נישט אז ס'איז דא עבירות וואס ער האט געזינדיגט, עליו, אז ער האט צרות, עליו לפשפש במעשיו, דארף ער מפשפש זיין, דורך זוכן זיינע מעשים, און לחפש דרכים און זוכן זיינע פירונג, כאילו שנאמר, נחפשה דרכינו ונחקורה, דאך קוק עס נאך נאכדעם, ונשובה, נחפשה דרכינו ונחקורה, ונשובה, ומהלם יעלם עיניו. און אויב וועט ער אוועקקערן זיינע אויגן פון צו זען זיינע זינד, און ער וועט נישט אכטונג געבן זיינע מעשים, ונואלו, און ער וועט זיך פארנארישן, ונסי רעיוניו, און זיינע געדאנקען וועלן זיך לאזן פארפירן צו טראכטן אז ער האט נישט געזינדיגט, ולא יפרו דרכיו, און ער טראכט מיט זיינע פירונג האט ער נישט צעשטערט די מצוות פונעם אייבערשטן, ולא ידעו מעשי ידיו, און זיינע געדאנקען ווייסן נישט וואס זיינע הענט האבן געטון, ואשר עשו אצבעותיו, זיינע פינגער האבן געטון, ויאמר לא חטאתי, און ער זאגט איך האב נישט געזינדיגט, חטאתו כבדה מאוד, דעמאלטס איז זיין זינד נאך סאך שווערער, כמו שנאמר הנני נשפט אותך על עמלך לא חטאתי, און ער וועט דיך משפט'ן אויף דעם וואס איך האב נישט געזינדיגט, וועגן דעם זאל מען נאך משפיע זיין און מפשפש זיין, און דורך דעם וועט מען געבן א wake up call און זיך צוריקקערן און זאגן רבונו של עולם, איך האב דיך אזוי ליב און איך וויל ווערן נענטער צו דיך, און דער אייבערשטער וועט דיך אננעמען מיט ביידע הענט און וועט דיך ארייננעמען און צוריק געבן די שענסטע און די בעסטע, ברוך השם לעולם ולעולם אמן ואמן.